8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki konuğumuz ortodonti uzmanı Profesör Doktor Tancan Uysal. Hoş geldiniz Tancan Hocam Çok tekrar. teşekkür ederim. Sağ olun Burcu Hanım. Nasılsınız? Çok teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız? Bizler de iyiyiz. Sağ olun. Sizi gördük. Çok daha iyi Eksik olduk. olmayın. Aynı şekilde. İzmir havalarını getirdiniz bize. Evet, aynen öyle. Güzel İzmir'den sevgiler, selamlar getirdik bizler de. Hocam bugün yine çok önemli bir konudan bahsedeceğiz. Üst çene darlığının ya da derin damak kubbesi diye bildiğimiz problemli olan kişiler var. Bunun sebebi nedir? Tedavi edilebiliyor mu? Ortodontinin bu konudaki yeri nedir? Üst çene darlığı aslına bakarsanız bir kalıtsal bir temeli de olabilir. Genetik olarak annesi babası gerçekten küçük bir çeneye sahip olan bir çocuğun aynısını evladında da görmemiz, bir anne babanın aynısını evladında görmemiz söz konusu. Ama bir takım soluk alıp verme problemlerinden dolayı, kötü alışkanlıklarından dolayı bir şekilde dişlerin sıralandığı bölgedeki düzensiz etkiler, yani bir şekilde dışarıda yanaklarımız, içeride dilimiz var. Dişler bu arada denge içinde oturuyorlar. Bu denge bir şekilde bozuldu mu, ağız açıldı mı ya da işte bir şekilde problemler yaşandığı zaman çene daralıyor, dişler daralıyor ve karşımıza ortodontik problemler olarak çıkmaya başlıyor. Ya da parmak emen bir çocuğu düşünelim. Uzun süre parmağı emdikçe dişlerin arasında bir mesafe kalmıyor. Arka dişleri uzamaya başlıyor. Damak kubbesi birazcık daha derinleşmeye başlıyor. Dil normal denge içinde yutkunma sırasında dururken artık dil parmak emildiğinden dolayı ya da ağız solunumundan dolayı daha tabanda yer almaya başlıyor ve damağı dengeleyen, damağın gelişimini stimüle edecek bir şey kalmıyor. Her geçen gün birazcık daha o denge bozulduğu için çene daralmaya başlıyor. Artık bu çenenin bir yerden sonra genişletmeye ihtiyacı var. Dönem dönem ortodontinin en temel ilgi alanlarından birisidir çene genişletme işlemleri. Ve birçok hastamızın çenesini genişleterek biz gelecekte oluşacak birçok ortodontik problemin de önüne geçmiş oluyoruz. Tabii buradaki problemin şiddeti çok önemli. Yalnızca dişsel seviyede. Dişsel seviyede ne diyeyim? Kemik kaide yeterli. Dişler böyle içeri doğru eğimliyse bu eğimleri dişsel olarak dışarı doğru açmamız gerekiyor. Bunu biz herhangi bir ortodontik tedaviyle, şeffaf plaklarla, rahatlıkla dişsel dışarı doğru devirme işlemini ve çenenin genişletme işlemini yapabiliyoruz. Bunun bir ötesi artık yalnızca dişlerin içeri devrilmesi değil de çenenin de dar olması. Yani bakıyorsunuz maksilla ve mandibula dengesine karşılan üst ve alt çeneye, çenenin çok dar olduğunu, V şeklinde olduğunu, bir gülümsediği zaman arkada karanlık boşlukların oluştuğunu direkt görüyorsunuz. Bu hasta büyüme gelişim dönemindeyse, yani yaklaşık olarak 14-15 yaşlarına kadar süreçte biz üst çenesine, damağın ortasına bir vida koyuyoruz. O vidayı bir takım metallerle ya da akriliklerle ağza yapıştırıyoruz. Ve o ortadaki kemiği, midpalatal sutur dediğimiz o kemiği, vidaları günde 2 kere ya da günde 1 kere çevirerek yaklaşık olarak 40-45 günlük bir periyotta aileye ya da hastamıza kendisine öğretiyoruz nasıl çevireceğini. O vidayı her çevirişte 0.25 mm o aradaki aralık açılıyor ve bir bakıyorsunuz kocaman bir çene karşımıza çıkıyor. Çeneyi genişlettikten, kemiği genişlettikten sonra dişleri sıralamak çok kolay. Eterde kaide var. Artık o kemiğin üstüne dişleri sıralayabiliriz. İlk günlerde mesela çeneyi genişletmeye başladık. Ortada böyle bir parmak geçecek kadar boşluk oluşuyor. Çünkü dişler hemen birleşemiyorlar. Çabuk adapte olamıyorlar. Ortada kocaman bir boşluk. Bu çenenin o kadar büyüdüğünün, 10 milimetreye kadar belki çenenin genişlediğinin göstergesi. Bu işlem bittikten sonra, çene genişletme işlemi bittikten sonra belirli bir süre pekiştirmeyi yapmamız gerekiyor. Çünkü bir kol kırılıyor ve belli dönem alçıya alınıyor ki tekrar orası kemik kaynaşması olsun ve tekrar kırılmasın diye. Bizde de biz çene kemiğini ortadan ikiye ayırıyoruz. Ortada bir boşluk oluşuyor. Ama bakın biraz önce bahsettiğim bir denge vardı. Yanak, dil, dudak dengesi. Onu bozmuş olduk. Çevre dokular bastırıyorlar tekrar daraltmak için. Biz bir süre aynı apareyı kullandırıyoruz arıza ya da başka bir takım ek apareyler takıyoruz ki çeneyi daraltmayalım diye. Orada kemik oluştuğunu düşündükten en az 3 ay sonra yerine göre 6 ay bile bekleyebiliriz. Gerçekten radyografik olarak kemiğin iyileşmesini görmemiz için yaklaşık bir 6 aylık sürede lazım oluyor yerine göre. Bu gelişim tamamlandıktan sonra artık biz apareylerimizi söküyoruz ve dişlerimizi hızlıca bu kaide üzerinde sıralayabiliyoruz.
Hocam bu bahsettiğiniz üst çene darlığında yapılan tedavi yöntemiydi. Evet, tabii ki. Çok da ayrıntılı anlattınız vallahi, çok teşekkürler. Yalnız benim bir tane daha merak ettiğim bir şey var. Bu hastalarda üst çene darlığında yaş olarak size ne kadar zamanda çocukluktan itibaren göstermeliyiz ki çok konumuz daha böyle ilk teşhis olsun? Dişsel olarak genişletmeyi her dönemde yapabiliriz. 7 yaşında çok küçük olarak bir çenesi Büyük olan erişkinlerde de yapılır. Dişsel genişletmeyi 70 yaşındaki bir insanda da yapabiliriz. Diyorum ya, dişleri deviriyoruz ve dişle beraber çeneyi taşıyan, dişleri taşıyan alveol kemiğinde düzeltmeler, remodeling işlemleri oluyor. O çene kemiği her yaşta yani açılıp kapanabiliyor diyorsunuz. Dişsel seviyede. Diş ve onu taşıyan etrafında kemiğini her zaman genişletebiliyoruz. Ancak bu iskeletsel darlıksa, gerçekten çok küçük bir çene varsa, biraz önce bahsettiğim 15-16 yaşlar. Midpalatal suturun yaklaşık yapılan araştırmalar gösteriyor ki 25 yaşına kadar kapanmayabileceği bir bulgusu var. Onun için biz gene biraz daha yaş 16'lara 17'lere gidince gene deniyoruz. Herhangi bir cerrahi destek almadan çeneyi genişletmek amacıyla yine ortaya vidayı koyuyoruz ve açılıyorsa hiçbir sıkıntımız yok. Açılmıyor, hasta şiddetli şakak bölgelerinde ağrılar duyuyor ve şiddetli ağrılar başka türlü yaşıyorsa, o zaman diyoruz ki burada bir öteye gitme ihtiyacımız var ve o zaman cerrahlarımızın kapısını çalıyoruz. O zaman cerrahi yönteme geçiyorsunuz. Burada kesmek gerekiyor tabii mecburen. Evet. O şekilde ilerletmek gerekiyor. Ama teknoloji dediğinize göre çok geliştiği için herkes dediğiniz gibi cerrah konusuna gelmeden ilk önce bu konuyla beraber ilerlemek gerekiyor. Artık farkındalık çok arttı. Eskiden hastaların dişlerinde, ağızlarında diş kalmıyordu ve işte iş işten geçtikten sonra hekimi görüyorlardı. Ya da çok şiddetli ağrılar duyduktan sonra bizlere geliyorlardı. Şu anda insanlar kendileri rahatsızlıkları duyduğu için çocuklarının artık tedavi olmalarını istiyorlar. Evet. Onların ağzında bizim yaşadığımız problemleri yaşamasın diye düşünüyorlar. Hep ilk teşhis diyoruz. Farkındalık arttı. İşte televizyonlardan, işte sosyal medya mercilerinden birçok yerden sağlıkla ilgili bilgilere ulaşıyorlar. İnternetten doğru yanlış bir sürü bilgilere ulaşıyorlar. Dolayısıyla bir ortodonti uzmanına, bizim alanımızda için söylüyorum, geldikleri zaman daha kapsamlı ve bir hekimden alacakları bilgiyle tedavilerini gerçekleştiriyorlar. Problem büyümeden çözersek de biz de yerine göre ameliyata gerek kalmadan ya da daha ileri işlemlere gerek kalmadan, işte basit, daha küçüklük dönemindeki de olabilir, ergenlik döneminde de olabilir, şeffaf plaklarla çok hızlı bir şekilde sıralayıp hem çenelerini ona göre genişletip hem tedavide kolaylıkla hem de normal solunum fonksiyonlarının normale dönmesini sağlıyoruz. Hocam bir de çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Daha sonra önemli bir konuyla ilgili soru soracağım. Şimdi horlama problemi, uyku apnesi problemi günümüzde hemen hemen herkesin problemi. Şimdi bu konudaki yaklaşım tıbbi olarak işte ya kişinin burnuyla ilgili bir problem vardır, ya kiloludur, yani oksijene olan ihtiyacı fazladır, ya da yumuşak damak, küçük dille ilgili problemi vardır. Fakat bunun aslında çene yapısıyla ilgili ya da ortodontik olarak da bir takım sorunlardan kaynaklandığına yönelik olarak da bir takım çalışmalar var. Bu konudaki düşünceleriniz nedir? Yani bizi tıptan ayırmıyoruz zaten yani. Evet. Ben de bir hastayı değerlendirirken sabaha kadar uyumayan, horlama şikayetiyle çok insan da geliyor. Bunun sebeplerini araştırıyoruz. Evet, obezite belki ilk faktörlerden birisi olabilir. Evet. Ya da başka fizyolojik olarak, anatomik olarak bir takım sıkıntılar olabilir ama hem çenenin darlığının hem de mandibulanın, yani alt çenenin bir miktar geride olmasının çok büyük horlamaya sebep olduğunu biliyoruz. Evet. Biraz önce dediniz ya, yumuşak damak uzunsa, kapatıyorsa. Yani havalanmayı sağlamamız gerekiyor yatarken. Evet. Havalanmak demek, sağlıklı uyanmak demek, uykuyu almak demek, ertesi gün konsantrasyon demek. Kesinlikle. Bütün gece horlamak demek, ertesi sabah işte uyku halleri, arabayı kullanırken Allah korusun kazaları, trafik kazalarına sebep olacak konsantrasyon bozuklukları, refleks bozuklukları demek. Onun için mutlaka horlamayı çözmemiz gerekiyor. Biz kendimize düşen açıdan üst çene genişletmesi işlemlerinin birçok bu alanda hava yolunu arttırdığı, havalanmayı arttırdığı konusunda bilimsel çalışmalar var. Çok fazla. Cerrahi destekli hem normal yaptığımız rapid palatal ekspansiyon dediğimiz üst çenenin hızlı şekilde genişletmesinin destekleri var. Bir başka boyuttan bakarsak da alt çeneliğin geriliğini çözebilecek, hasta yattığı zaman, hele böyle sırt üstü yattığında alt çenesi geriye düşüyor ve arkadaki hava aldığımız boşluğu kapatıyor. Ondan sonra başlıyor horlamaya. Hatta bunun ileri aşaması uyku apneleri, defalarca tekrarlayan gece nefesin durması, eşleri hep burundan zannedilirdi. Bugün kötü bir şey olacak, Allah korusun eşimi kaybedeceğim korkusuyla bize bu panikle geliyorlar. Evet. Sabaha kadar horlama ve
sıkıntılarla. Dolayısıyla bizler bir takım uyku apareylerimiz var. Alt çeneyi ileride konumlanmasını sağlayacak, bu hava yolunun genişliğini sağlayacak. Bu CPAP diye yani sürekli hava verecek aletlere gerek kalmadan çenesini ileri kaydırarak ve öyle onunla beraber uyumasını sağlayarak çok rahatlıkla biz horlama problemlerini çözdüğüm birçok hastam oldu. Dolayısıyla ortodonti deyip ya da diş deyip geçmeyin. Problemini birçok çözemeyen insana çözüm de buluyoruz. Evet. O horlama apareyleriyle alt çenesini bir rampa kilit mekanizmasıyla çeneyi ileride konumlandırıyoruz. Gece yatarken istese de hangi pozisyonda yatarsa da yatsın, ağız kapalı olduğu için o aparey geriye kaçmasını engelliyor. Ve hiç horlamayan, tamamen hayatını değiştirdiğimiz, çok dokunduğumuz çok insan var. Onun için ortodontik olarak horlamaya ya da horlamayı tedavi edici yöntemler, eklem tedavileri olduğu gibi bu tip problemlere de destek olabiliyoruz. Aslında çok güzel bir yere değindiniz hocam. Emin olun seyircilerimizden birçoğu, hatta şu an ben bile sizden öğreniyorum, hep horlamanın ve uyku apnelerinin burundan kaynaklanan nefes borusu zannederlerdi. Hocam bir de çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Damak dudak yarıklarında. Bu tip hastalara yönelik olarak da ortodontik tedavilerde neler yapıyorsunuz? Biz bebeklik döneminde daha doğduğu gibi hastanelere hatta uyarıcı şeyler gönderiyoruz. Bize hastayı hemen doğduğu gibi gönderin ki biz o damakları bir şekilde apareylerimizde birbirlerine yaklaştıralım. Gerekirse şu yumuşak da kolimeyle tamamen çökük oluyor biliyorsunuz. Evet. Burun tamamen çökük oluyor dudak damak yarığı hastalarında. Biz bir takım nazoalveolar molding apareyleri dediğimiz apareylerle bu burunu ve bu kolimeyle oluşturuyoruz. Damakları örtüşecek şekilde bir araya getiriyoruz ve şeklini düzeltiyoruz. Ondan sonra plastik cerrahi operasyonlarının çok daha basit olarak yapılmasını o damağını kapattığımız için sağlıyoruz. Bugün yine şeffaf plağı ön plana çıkartarak başka nerelerde de kullanıldığını sizlerden öğrendik. Evet. Çok teşekkürler hocam, sağ olun. Bugün bizlerle ortodonti uzmanı Profesör Doktor Tancan Uysal beraberdi ve şeffaf plakların daha birçok nerelerde kullanıldığını, horlama ve uyku apnesinde bile ileri seviyede teknolojilerin olduğunu bizlere tekrar söyledi. Ve 8'de sağlık tüm hızıyla devam ediyor.